umurubiri ukubwatia nigo kurigirirwa n'ibigori byonsi. Botambe nigo ngo batebya ng'anigo egetunguo gye gotioka bya nasiri tukolia rero asige gotioka nago ikiri mugondo na mugondo gaiga nigo tukwa na igoro yegetunguo nyangundi asamba tukamagega na bene ngo batebya ng'a egetunguo nyamato na kekia kuri ndasi nyangundi kerokyo ngo makera siriro bali agusi nande twachira kwene kenga nekene ngo makera imeriro bali agusi igasomoro bali bo bali minobonda mbwati tunyara ko batogusanga mange inchemil turi mumanye ekera tugukwana na sina sito kukumerana no muri minando yoro mumanye anya ko bawo tugototebya ihore getunguo kenyangundi igoto bwati asomoro bali yoyiga wetera asemetana yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asesema ya YouTube Ndizi TV News na bako tumera SMS wetera senambe yo erase screen ya ugabu tubase kweba gotobwache ase website yetu www.ndizitv.net igoto base gusukati yetu ndo gusanga mange tuwe manyinga na ria yaiga ari ase getunguo nyangundi bali mwasi mwisaraste nyomba mo tebanga getunguo nyangundi nge ko baseriro bali agusi nge ko bapi rero bono isaranso ike wesemi ani bia mona sana so gutwanjira wikaga iga kura batebya ngai ningo na ndiga iga ngai tuli ya asa malita nguru kumoranga mosani ya mole se place kuruko bas constituents na check ward orangisi die muitangale sasa nyoma eta sai wagwa buno muracha monyo goga iga mboitangale ya mboitangale lakini tali basi boitangale ya mboitangale orangisi die iga wana mwaigure nga obata bautimboro wa basi boitangale ne ward na boitangale ne nyumba obata bautimbororo ani ndi wacha gitu buli myobo bitungu buli myobo actually it is the first time usime ko buli mwe bitungu kinanya gotema nde expert ngosomya abantu ngabawusimeka ngatema bono as an example kune project yo chake ngaratema rende dochembi yabire ngamubiroche actually na chagete 3 months ago kana bite na sali yechinyanya ngateba nga tiga ti pekiri 6 pekene bitungu ebi nagotemera ngo na kibono na linta ito fenche in large scale actually in small scale 3 months ago goga iga na sochi tagotemera kuri na so gotemera ko bunoro mumanyi watemire ugachaka ukaenda aliye seduka ukagoro ubotu kora twerera process yiwo cyo gucamna gwachete mbutu kyobo ngakikwaboreta na kibugusime kwa senasali abange mbamanyete before ntara kugora no rutugweka nje mire so no mate expert abange ngo batei kana ngo batei bando boro teimba okora ngatenga bono tiangu nche monyene nche ngote yabange nche nge chagere un example so the first thing I considered liraba yabeli enyombe kana ko mama raba kuruguru marona ra kurwo twache twanya hipugai ngachinganya pimanganyire ngata marabari kango sme ko nyasi tiango dasime kandi tinya test tiosene kwe but before kana ari kubeka kama kontranya kunyare mekaranya petroji petini side singo ateindenga ngeko eranya begete petroji asenara monta gotarira asenara monta tari gotari so bitungo the first thing go wento kumanyo tracha kabone ngondo wensi gotano no gososi seedlings gososi chini seedlings already on kompo nyoro bantu bachire osiri ba kone seed sinjiri okogora aibwe kwacho kwibekere nasa before tarenda noni gabo yentege tanga ni wento kumanya si bitungo nyantumbi aichi ora ngeta getindo kuna bocha cleanness is the first thing yendo kenda match already kugwata match bitungo ni winga kiyo mara ngo yumara tuinga match match is the key thing so taraja against manya aichi umanye ekwere match no what again another thing on your source also which seeds chao ndo bwate certified seeds inji seeds treated against diseases ndo bwate hybrid na no raw complete so like one is mete ne raw complete roje ye raw complete ya kolete ya ko bane hybrid tendency meget kango bane ere na zai raw complete na chitenga borokoru chosem at 365 red crowd so every day kuru red crowd ndo bwate patwoni ye kwa magusi na korete research red crowd so the red crowd in raw complete then we have a hybrid africana already nanye society
Narende tebono gochosime ka baneka already naro siri mugondo I put 37,000 no je difference Go 7,000 same same packaging totabanya 500 grams the same no ibone ere 50 grams African ere 50 grams ebwate around 16,000 seedlings kera simekire bone large scale bone to simekire bone intete konye beka te not te large scale na inde pado abane ka igosti large scale mete neka gochigo go kana bate ase production nye kere nye gesmet so nda to ku move kurunse gotie so nakina jakere small scale ndo nakimanya challenges inko face so far tinda face challenges na inde kintara face challenges mipina na fuatira economical practices ngachita kere from treating the soil upwards so ngikiranda senko batenga go treat irabo bono nkwambuli kaso seeds kwa na so seeds chikoro kuredi kiraole ngaenda ngarosia se old manure heaps no ase old manure heap to te base aso monto o tukwachi to komoro boyo waireka yonoroche asa irira baliri ndi bwa toboto tisime tinche na boyo wonda bwansi manure organic farming to somia aba boneke twa organic manure eri ipweli enge gachi ipibere toka chisime kaiga to chiraini alafu karosi nasa kurabono kachaka ufora agronomic practices agronomic practices ichine njiri ufora kuno moreni one chachaminate kera the first time chachaminate bocha bonde mboro kuburusi na otenge bitungu bitageta asali kirin asali kirin garusi bocha boli na rusi bocha the first week already chasokiri chachaminate chinyinge ngaenda nganyore chiri chinyinge ngakore gento iguru kutini tini ongachirusana ko chibeke space umetekereze uko chikiani yani okurusana niya kwa filia sana na chibeka ngaro nenda anata wan ikoro ku seedling pad ase mangana ya wore nawe to kunyarukai seedling pad ne ngao ko transplant chiro ba crowded kwa beka chiri ajini karo sembe bitungu mbiri kuom bitungu mbiri once bira kwa biru sia mara igana ndo beka sande asronga sia macharo ngo chaminate nani ko rigeini bire mbinge una mere chichinde una chinyanya chikapeji ura simiko tabwa Mwanake nachiru sia kungana kachiro sinasali chikaba ibe bono another 2 weeks nainde niko watering na akoli watering ya match every time morning evening imbwate watering kan ngomora marohoba na maambi daily abo senasali given that na be creation dimbura netu mbirelio gotwego match ali kwenye compact ya albums bono nga siarira match kero go siarira match chiko kinabi abu stili karango siarira match gotambe every week ngo siara nenge a combination ya the fungicide folio spray ne crop feed the crop feed ni wato boto nitrogen ile nyingi phosphorus na potassium ibon ne crop feed then fungicide ego control ya marwire yelira yabona bitungu ebi tali nabachaka ko bituritelia naza ko bituritelia bire nasali ped ngabi treat ne fungicide chingi na gatumire chenge ibere combination ngo alternate no gutuma top guard ngire fungicide yelira arafu na oshoten bono ne the pest na gatumira ase mangana ya crop feed ya rafita ba wata ya rafita na no plant ichonsi nichi kwere chingi ya chi crop feed tani ne insecticide ibita bitungo inguli ubira na birabini bichuni bona kira na ngoli ona bichuni bikuli kwa samata samata ko nyora bi ge kumbete oso kumanya bitungo ibimpira no je kuri ibente tipo ya ekerere dry mukonyoro bitungu turikono pinyamato mukonyoro bitungu biomete kurusi bikore tarafuga bioma yono ndikwati nutrient sign nande ndikwati disease yore fango kurukuru aselira ono sikoli ebinke amatali omete na aliensi alia chagete kurunse gonya pikonya kwa mauti lakini ayande ngirinya akera for example buna bono kwa ndoringa ke kuma guchiguru kia Susana kwa manyanga lirobeli ni lirobo bwente go treat go senege tungu bagocha kererira kiageragera kwanyoriria bune fungal diseases chimbe mate none chinyanga nyorori chiomete none bitungu binabo konyara biomete ne lira bali go chakere wasomini drenching to bono ke twa birusirie nasal twa bekira
na lingorete drenching bono kuba tendinga drenching na korete bono twale kuragambire nasari igo bono ali se nasari no ngo treat ore kwa tenkwa nkodere amalio gayo ese nchio kubikonya kuruga bungiye kugendera utarachwika mpaka saa bono troji nasari kwa bisiara marabana make yo guciara rinyiri kunyura ucia maroni ori dwone meri eri ukunyura usikere treated already bono na ruoro before ntara transplant ngoja bono ngaros chipet si no chipet singa chiroset na wako omete nasimigete na kuru skuru marawa nasimike na chande turi nasime na lego simbono mne simita matukan ekiro chikuru mate bire binene gutira bono bigo piki bono turenjeri enjira no chinimbegete enjira ga enjireri imeshete distance kuru 1 pdm 1 meter squared kuru 1 meter alafu na tuma 50 centimeters na rosinjira 1 meter na 50 centimeters na rosinjira afa meter 10 meter ikingo bekereyo na li field operation siko bachingia tarango ciare ngo taragali minjare lyo ngo ciara guchigali lyo yono cyo buya bwa tarango agera tindiko nya gutacha gatingo agera na bongo tendo limo tunene gala na bongo ikeri kurwari baka nago tindiko nya gutaka agijita kirede kieko era bitali gutakira bochabu na gutacha too much twesi okoraki okonyora ya miri ko bado tinda transplant ngama gocha karna rosiri chituranche secho teni chiraini wekana we distance iraini kuro ya miri 30 cm and that no pime chiru ngoba nonguru iraini yeye gocha se iraini gocha se 30 iga kuchia 30 iga 30 na rosi nako nako yo tinda virusi nasa already ni ne chiraini china rosi nama ya gocha na be ko bu DAP diammonium phosphate na we DAP na virimete liwereri ya se kegera bobo yo bwa DAP bogo kubekwa elire bole kuya for root development emeli mateli ko chakere emeli nere the fasting crop no konyo kwani simeli ere miya gutira ne crop ibwate enough nutrients bono DAP kana nyebeke ne bwate panning effect go samba moja ninyo simeke ne kwe chintetere chinyinge njigo chamine na yoko nyora mbuchibeka mapema ya ira itana dimbura ne tuinyere guchini yoko rabe kubuyo kwa magocha korate wiki na magocha rita pada kana rosirichire ni china kubuyo na butuwa na marabai to avoid panning effect iliyo gosam kagere miri ya ko nyorere meke na bonye sime ko buyo uribo wike mbura bete tuze tusiarira mache mambi waje kwa nyoro bwensi pi buomete kwa kumyinki buomete mbura kero kumbe panning effect iliyo gosam ya sambire meri kubuyo na kingo bekereyo yo kwaro bana kuro igoga bado sino ere nasari bado no ndanya ndanyo na rosiri abeire kere abeira sai bona abeire 20 chiredi ono nje no kwenda no wa fruit seeds irikuru na chiridu nya ko siarange kwere ngonya ko geche na maraba nabo guchomara ni meri buna chire na ndwa screen ekero konyore getungu kine kyo konyore gekora kana mata bange baimagine tinye ngundi rio konyore rosiri kuru asena ya terire na kange una yento gete yos kemelio atore keregere Kenya ni cabbage na lakini kere kibone kibwate meri ne fibrous root system na mato aye na kya konyora koroka mata tinine buna chinsa kawaida bune riga lakini bosini bona ndo bonyere range bo akamaka abanya ndikara akamaka moyo gutira tire ngoko kinde senasa bune ndege bono kuruga abu kwame ko birata gocha naenda nasiaro nakora tarawotari ngumura macha mange nasari asena no ko imora machi no mura ntarachi ko transplant kyagera wiso kurujo toro mura machi ikuo gochiko togora iga kwanya wato wiri meri atigeire aganto go kakare ne stem kwata bwatime bona kere kumurira machi ichoire eko nye weekend ya notaka kumuchaiga no bwate binge iga bigo soka ne meri ya roka ine buya kwa ibanga into apand wasiba kwa ibanga into apand wasiba kwame ko birata wacha usimeka kwama korata wacha usimeka aliya se nasari no kuna okora management tutebe as oburindi buri bo korekana okera lituku ekero ko amaruira ara umono mono ali ora tebe ngana amaruira ko base nasari wetra sibutungu ase nasari amaruira ko mono mono dumping of padu bune cabbage bune kende yonsi ke wezim kwa se nasari obo kendo dumping of era nero dumping of ko bakare chibichu bia so kirega kwanyora mambi kwanyora bali mia bange they can testify bali basimikire kwanyora simigete pero cho chiroro chisiara machi chirebuye mambi uchi kwanda
Kwanya chiru to no monto chitaga samba lakini chikuri kumuru toi kirige setega matao meta de twana na machakaro eri dumping of eri bona kina hoteli kirosi arite fungicide on the right time turi kunya nyoro kunya avoid kurwe nasal nenda ba mete njiro betonye turi tinasal mbiyere na bukunye transfer kurwe nasal oche field kwanya turi ko bakin bona before mulimi ndio chatanya ko rengere bwa mangana yorinyi bitungu paka tuale fungicide ni state yani stand part ne rasma bitungu ibisime kwe se nasali wosina bosina ka direct ya to wosina direct nasali mbir advantage ya nasali ngokorole spacing kera chi seeds timai to rachro seeds che bitungu echiri chimwa chinzini ni njinga bona nane chikabe chira chore ya meya bobonge nobeka siti ko nya roro bakirode bochi ko so ko bona bune bo so ka bune kwa ngole ke tumakelige Mexico pita eso marani bune yani bune ke kitita yani buna bire binga sabu ya moye bona bochi ko togora kwanya rwato ni yende bona ko chikobe wastage ndio ko togoro transplant ta inkwas meka direct ko rusana niole ndo biranga ilikuwa rusana ni kega eli ko tigara ndo le kwa weekend game ono buya no simeka even uniformity ko ba kero transplant ti jo harvest yonsi bikobera macho at the same time ani fukora bwatera ga butura ndasomo tumukakigo tukurina sense muyende yakabere no chikwenda gutera igoro yo bumanyo bwibutungu anemono ekare bonto kuchikosoaga iga astutinini igo bana somo anchu murigereria ono boroburi bobori binobonda oyo gwatira botambeli tukoria jumaine nse muri nusugo ikasinse bire neno syama roba asiri tukoria no tukwana igoro yebitungu nyangundi ebi andamono bisimikire no murima yo mukuru asesemo ya bubasi asensemo ya buitangale igo tubwatie asebetanda yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bugo tomera SMS wetera sena mbiyo erase screen ya gabu tubasa kweba kutubwatia wetera ase website yetu na www.ndizitv.net tietore sumu tumukakigo ngwira ratuli Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagachire kayenke bado murembe yekoreto wiya ase kenyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwaborera Pastor Gideon Kirokenda banga babatamu kubacana asenga tikuri imyaka abakunyomana rero babacane nabakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibasi chingwana na Kirokende ebikoro byabo byakanito uko muchana koroko ngoli mumura nabaho baba gusinga boterere mboli mumura eyente kenene nkelinga abamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumande mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko bo abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchiriro yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerensa ya monenu so wikara chinsa bere nenu so tutenenie omochie Ndizi TV obwansu bw'omugusi
no mwancho maliria omorobule no yobo bole mino bonda oyogo chira gwetera ase gitaseni kyao kya Ndizi TV litukolea Jumanne saa 1:30 wikachinse bire nusu cha magoro basi litukolea rero nigo tole ase nsemo ya bwitangale yerime ya bobasi ndagitwa mutalire omurimi omosaye ogwetuma ase nsemo y'oburimi nande nigo ari omumanyi ase mang'ana yiga y'oburimi ana litukolea rero nigo tokwana igoro y'oburimi bwe bitunguo asa ngene tugusanga amona itu tubwache ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital hasa nsemo ya YouTube Ndizi TV News na bo gutumira SMS gwetera sinambe yo erase screen yawe gabo tubase kweba gutobwatia ase website yetu na www.ndizitv.net igo bono Anif muna nabere kugotegera buya kigima kurwalia sumu chaka na narode ngani go gotetebya buni bitugwe byalenga senasari twikire gaiga mugondo kwato tebeti na okole machinchi okole machi chitrenchi chingoleci chirainyo buno okolema buno okole kwa rwikiro bwo bwa DP gwatubire tatayibune bwo bitungo bigosime kwa iga ono DP okay twabekire DP abe na chire nasa na aprutiri into panche sivinge na chire nabyo ono gasi noera koibagaro che bitungo ibangire modago mebi atorege tu na kwere koiba ona gali to weseti abantu babiri karinji bwe na rusimeka lakini ukuchakire nasa leo gutira ni nchira inde karabya rusimeku tinara ko batintoko muri mende gwensi ngomote kero uri mugondo no simigete genda ayoro means make sure no ori to gotuma ngai watumire chibese gasi yako kwagenda abantu bakore gasi etagwenere bono ikera nanyote some challenges before senga kiyo gusimeka chikape chintengo bono ipina make sure nindo bono litu achire to bitogoi na achire bono kero monta ko gwate bitungu byako boko obanga no se bono munera ni ito tenini kali nayo tenini tenini no se iga bono to ko ibanga yi naende wasuk yani anye kwabangaga okubanga strange cyo kubanga byo kubanga turi kutuba mara kwenda otere ndetigo se obirale obikorale gorobosa igoma maucha kuchita ka utukubitunga nandi kwabanga kwenda abanga yonsi paka munyi nozi nabangire yonsi paka munyi wana mara ninje ngoto mbitake dio tube mara bamangi kera uli boroboke distance ni strange tingagete chinene uzi kobe kamera bamango tube okutuba bakamata bono gutubakora kuninji bukana gutubakora distance ngaro tekero gutigari asiyo tugukere boss distance like 2 centimeters korunse oko tubamara bamake gora itiri watu bwenda kwenda tubona tubakwenda paka twakora iyo no twasimigita matukane yakwenda kwenda uko simika bono kurakuna kukubwate gazo nyere panero takire onyore nenga kiyo simika twara man power isaini for example buneka utwara abantu 920 nari barakore kera mu gusimika limo no kwamera uchi kwamera limo lakini mutu meke mukunya kwenda kero to what man power isaini enda abantu abuchi koro kibagusimekere bako woko bagaidi woko waro kinge yasimekuwe abana twasimete kera twakora gusimeka after 1 week nga maite matukata toka ebige once kwa simekere mboro ko birareti matukata tugoira bakonyagirani ito riri tangani riri boko bingo birari ngotari ngo ko chikwa binando birani mondo tama itingara cheo simeke kunga kwasime otro chemara kuna yara kwa getongo chinse telingia niyo nuko batebi none ngora bateno na sinyanya pending elia apical dominant none bitungu ekero birareti emeli mate nguchibere byatene naye already ebulb ya chakiringa liria pending bitungu mbirongo kutogora uri ebi byabe byangera koba uri ebulb yabo egependetiga one gachika kali inse uko pendi kulingo first state apical dominance na meli root development ya spread out ya fasenale ensenere na rora asa matukabwa ngoiga asa metandao ngora bako rali bituma ngora bantu abange ba complain sana abako bone bituma na kinini ngokonyere kende gyonsi noje no kurusha mato ngoro na chinyanya ngoro rore kero montasi megete man meka farati chotira matari bagonya kunya rusiko runzi wa ekara bagonya kei ndagera nere ingeri uchikwande ya nda yabo samato yenda system bono eri nyinke mate kuira ayinse agoenda aba distributed to fruit development banyarona matara magari banyoro monto bwate pushi kandi bwate me matama ibona teri economic ne kigara to gerali ngokei inde
amato namba ya mato bone fruit yawe kwera chikobara kubona bitunguru bininje mbirali byose bono chipalpi changere kogare ngoche kubirali nse kana birali jinsi ngo batenia na birali rinse bono konyora jina pendiga mo kuruti kwa kontero walichon onte apa side tingoro distribution of oxygen sigali magana ya toro chike toso ona jingo konya ase gitungu ikiga ngo tumekugera mata ngo tumekwara matongo tumekwara lakini bona kigenje tindi gokia kaire ndagererie kuchikorosa se palpe kurwa samata bona moja ningirusia mato nini bona inse umelegeza yani inse nare bigo chiko photosynthesis ego take place manufacture of food ndagere merie kuri kurwa se leaves yaba translocated downwards which is emil bona menera konyore ndagera palpe ogoro ko kiro bona ndusia mataiga no ngelinye spring onions moja ni ukirusia matali ngeli koneta age ko pekenyere mpore ndikina ndabo korekana gaiga ase sector gusese ekarenge kigasto ki bona batebi gente tani turochi after 1 week kwana chira tingote after 1 week after 1 week bia so kire meli bia cho illustrate ngwa prende die calcium ammonium nitrate CN top dressing bono le turochi matabe nata kitenda gere nyingar chinrete yaba mange paite mi palpi ku chaka kop na wona ya chakire koba ya nyoro already vegetative nere strong e ko yana nda gere chinsi palp bono bune bimbi topet kabel tiri expensive metri pero bon bojana urte metri kara ngo pe kai chire ni chinkai gon ke tiri ko be kanyi top dressing nere pest and disease nimbwate aligreen ile control ya aligreen really good for pulp development alafu ni vegetative growth nero crop boost na bate bia ya rafita bado nero ni siarete alafu bado gana alieti ngarore bichuni bi wa affect kuri matukete na alieti koroka rojo no mneri ndiri health na siarere aligreen ili goita cocos na white fries bichuni mbiro biko white fries kwa biko bera samata binge buna biko bera se sukuma kurunse chafits kwa wale sukuma bonto ito na bororo kurunse na mbira biko bera bire kwa na siarete gaiga ndiyo roche matane ndangere kuri chenere ngoba ke bitungu moto arabire pests now the challenge na nyorete nango bibete side amachi gete dibia kwatri biga bigo chosokera mbule kabo bone na kuri ya match na siare no chere usiare ine baka ara ine ya mona ya kuira match na 5 liters ngomora kana kumura after 2 days na umura after 2 days na umura aro kubeka match amani ndira keta match match nya ndia match atengo ntiga timbi siare ra match nango gende ngeyo usikuri elia sa match atanywerete buye no chubuna mporo bakebo kari butaye no chere ini bono mne ari na match Bako nyolingo siarira ne bera ine kera anywera yaro kana ngelia bakiri kuna barabara anyu kumbe tali anyu kwenda next igo chine challenges china na mona match kutwara match na ende na waiting no buchabu bona trochi buchabu rabu no ndelio ngonya kurusi no ndelio ngonya kurusi abantu abangene ngo batanga ekrosi begete getunguo ngo itakere ebichuni lakini na iguro watabanga no nyembe binguri ubire bichuni bichuni biko biri bichuni ebibya butambi biko pona ni zingine gosene biri specified ase etubwate fatisi bichuni kigana bo getumega bune intro toko kenga IPM meteo sese kusa integrated pest management one of the methods so wa tumike getungu yani aminetinga getungu ekese kusimeka nabage okonya kokoruserie bichuni mbiro bira eliminate yani bira rusia se echingeni chiao bono ebitungo biri winter crop bire tubata farati se bigato ko winter crop troji bigampita geti mugaso mbita gete usikuri so mugaso na se ke noche ke tungo ke no ekere kanane oise gutu baraiga epal bia etera already chiga chiabe ngota itaka mugaso ga ngita ikiri mo troji no mekabiri nganyera mekabiri ngenanye setions o facilitate mugaso so that the pal picking bona se bichungini kwamba ore magana y'ebichuni ebiga specifically bitungombiro biri intercropping and that's what I'm doing research on ngamanya birebi lakini mbita geti ku intercrop na kenkaira mbita geti an interference ye to ken bona bichuni bi affect white flies na aphids
okonyora bira orora sama tukera irabi bigo feed on vegetative iga feed ngorikere getungu geke monyo kerige kuri suguma na kiege ke pato gekuri akarage kuri tungu ngoro kana kere matakiroji pesa ulie mbura amache watering na ndengo konyere kubita biri gutakasa amacha ngoro nene sukuma bibi sete kurunza sa ulie mbure ekara kyomo morakera zone banya no isikabe chwate bintu biri binge bakebinde bitegete gochirira abanye lakini mbura ngo control ye bono na ekere kimbure kana guciarira amache amwe kana ciarire ni nabona ari gweta na nekera tabwatirio no tutwaririo control habits teta amache ciarira tena kubolia ni ile tungu kerikende kya nyama totoke maete eko spring onion ile tungu ke nyama to ngori ukere ne kemonya na kero Beyonce nimbi simegete birabina binta kiro pe ito simegete ke tungu keri obugete nganko makonya kero ku murusiri kemonya se suguma bado ne tungu keri ngori ukere kero ngori una kya koroka na kera nanya kora ke tungu ke bwate kemonya tora bono maona ke kunjitiri lyango mataya ko tekwe Proje mataya una bwato bora bugete bora kubera se suguma go korro bora bugete bo koroka na sige tungu go tara sima kero kyo obirore onya ndiro mugaso enge matata iyo bora bugete wana kuneke na bora nyana kya liete kagerage kabai no chisauri mbura bonete ne ona kubona nyene mugaso enge nango kwanyora na bire ganya bitege to chinse lakini wana mache tije kere mbure go tuwe ku control eko bisibi okay yone liyo goli kamenya na ndio nitakira sibi nimbo ata spring onions na takropet ne cabbage bono liabe bienge bisaine ngabi naende ngabirusana naende ngaibe kambono bia chakire waso nande mbure likibo kole kanai kuruga igabona kero kwa bekira mario kwa top dressing kwa weed kwa control pest na diseases yaro good to go into kuganya no kogesa nabona ene metenyere ngaga bona ibire 2 months ikaira 6 weeks ese nasa 2 months kuruga 3 months old bekire 3 months ebona in the next 3 weeks na best bwante koira how many months me kurusi between 3.5 to 4 3.5 kora batera ga branda somoko biro bikoira 3 months igoro oiringo chigosime ka Africa April ige bire akorenga ne breed nabo bikoira matuka make gusamanga biro bikoira manke kora batera ga branda somoko mukaki gutukwira na sense mu ya gatatu nacho tebya igoro yo boni abo bitungo ebiga yakorenga ne wana litanga no wasimekire lakini kore nabo igo na kore nawe nabo igo no mumanyi igo bona so mwachu muri weta seni yetu kya Ndizi TV umurobiri no yobobole minobonda oyo wachira butambere tkola jumaine se moneno so ikachinsebere neno cyama gorobo koleto na Mildred mumanyi inga kitotara abaremi ime na isiko yorgongo rwagusi asibikala ni utagenda to kwanira igoro yobolemi we bitunguo nyangundi bitunguo nyangundi asabaremi abange nigo bagatanga mbiri kwa masedo bali to ryagusi ko ndete togenda te kwanekyanga kwa mamira serero bali yagusi na hande ngo babire bya kegimanto chikora gitunguo kibona kebegete nonye bimbire kirabikurusugo mugono bitikatyange kisatu Niko chikora toreke mukiabo ngana kia korokana iko tubwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News tubwati ase mitandao yetu ya website www.ndizitv.net Woigo tubasukwe bagotumira SMS yengo tungonya kubatebya gabu ne liboli obwate enye gotete ngo tarire byonse ebyo nabo gotubulia gabu gotira sena mbiyo erase screen ya gabu tatana ndasumutumo kakego ngoina natuli Ndizi TV Obwansu bw'omugusi ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gutuligireria na bwigo gusonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubuncholia bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakubonekera ndekerene negokurengera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogonko bwogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Omwancho murigereria omurubiri noyo bubure minobonda onyankwarenge amo naitwe yukwanya ko bagokoranga omurubiri tuganete gusanga assembly tukolia rero n'umurubiri obubure minobonda asokwa na igoro yebitungu anamono ebitungu onyangundi imeyoriro balia gusi anamono korwa asebunge ya bubasi igaso mwancho murigereria onyagokomugunya kwebolia nga igetungu onyangundi no bakorange kwama tete ngoro kingane kene ngwa makire nandi nekiya nandi gebegete bya nandi ngo kumanyinga ekenkera ikira ama tukalike bwante kuchikurusi ukore ndege isire goika ngo tubwate sema mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News asense moye website yetu www.ndizitv.net na bwo tomera SMS gwetera sina mbiyo era screen ya ugabo enzanya kubata usanga asobwamo omore mitore na era nigakorwa Anif omore myoyo oli naende expert ose oli omumanyikegima igaro omurimi nanda akaba omumanyi omure omumanyi umaite okoro bulimi kali mumanyi bosayigo umaite abamanyi mbali type aho tumaite ose mumanyi mbali buna nchengo batebi kurende tuchukwa na magalia producer yana role kwa sekali kegima ndete anya ko bagago toroki bitungu bya tenga ekera gusimike getungu ekiga Anif ibona lingo boleti kwa chito gwaraligere na kiechirere magana echiro ukaraligere nga kayora abioni umaite se inoga yakuru basika uko muchibo songo ngarake chiro nchire gatia ukaraligere nga kayora oni aku edisori neli ya sana nda wale mia bange kerango ba kwenda extension work aba chikanisa jinge konda ngirichire na egeli abale nabata ina bagwenta gusimike ibintu ngo babale warete sana turu wake kuru ase bitungo ngo chigochera bona se marketing toira ne se cabbages na smigete ichina harvest last time na smigete actually tinje tikorengere linga wose ninyore chiro se ne kweri mamende tekana kitikanda asimeka kana asimikire tindi unda afudi notion yengi market ninjanyo ama ene kana asimeka nganyora chionsi pinchi onere tinga tigichia konyoro more migetochire otenga mwalimu nabwat mwalimu bakondo mwalimu nabwat chikabechi ya yandanga kwa nganyora after within a week chieli bono abantu barona akwiro nyamache detail nyamache ga igantaro bababwato bando bande nabaira bangakiri simi nabaira bono gwikale bamboli nkiyobwate nobwate naende chinyanya apart from chikabechi kwera nikyora atwa nane nyoro bono lende chiamana chikabechi chikwera naende nkingo chikobe bo stili marketing ngaraba boli ngibitungu ebyo nakyo mochi mwabo kera namai abantu ngibitungu bagonda bapimeru era chire bapimeru ekechi bakobora python bari kubora na 120 130 1 kg ngaba boli 1 kg mu gupime bitungu bya betari ekemeke barabona bocho bone ekemeke kono ngama wake sabu ngana nkara akora research abantu basimigete bono na Tanzania bitungu ebinge biko ngama kuri production yo yakayamo irenga nganyora production yakayamo ere 15 tons 15 tons metenyi 15000 kg bono ngama wake sabu yane igane kererenke katebana simeke bitungu ebiyakayamo na 15,000 tons nyore kusendu siano 10,000 kgs nyoni yemo 100 one chenting on 150 on 100 you have got already a million na yoko babraisi ira nyango buyo ma demba ne urege million neroro 15 tons ono Russia ono 15 vekra 10 tons you 10,000 kgs times 100 kere ya mkwani ya million a million boli akabya 10,000
times 100 times 100 Amora ne million so already waramira igo buri myo buncha ni nyore million yo ma te bido tu mo ma te ni na checks padre kin to kora te tali bona ken ono already nchitoro china ko ono ende ni ndie tinka chakere insenje ngata tili kwagana bora chakere bono to akira approximate ye kere market ya na nyagete currently bitungu ebire 200 kg 200 kg asa ye kera nyalgereti nimbwata around 400 to 300 kg no chibuna rake mata sa injino munyansi na ariko beka ngara tinge so timpwa space tikanda tem ebore gaya na mongoro 300 kg atire rowa tikara chaba chinge akango 300 kg times 10 times 100 yeah times 100 bono bata 3000 from a small place like Ngane. So you see, I've confirmed it is true. You can be a millionaire from 1 acre. Lakini achi na utena achi tenga gorogwa 7,000. Nimbo vegete na 7 around it. But direct na expenses. Umatege ntunge tukuruka nga. Expenses. Ne kwen ekara work expenses yo gutumeka as for example bunaiga. Bono ntete ngwake. Bono ntete tokore practical because na simiki. Ni maite chibasa na spend resource. Ugo tuna wete 365. Red crowley. 50 grams. Now we're at 365. Oiroko. And now we're 365. And actually, you can spend the best and then once you go race your nasa. Amario now we're at Jenkorango Amaringo in Palik. And you go 1 liter. And if fungicide 1 liter. On your crop feed 1 liter. Insecticide now we're 100 ml. Each now you can run 2 months. So kuruna chakita mario na urete na ra na ende na kwenye tumika potish cabbage na gai ono agosteti around 2500 amario go 2500 bonus 2500 trojina za rich cabbage ni chingi chingi ona ego to bekere neri spend tiga mario yons echichekire 1350 lepa ninja na to na ureta sasum tinar go na kwa ya repa ya kera monto to gozime kanere te maximum go 300 sometimes 200 asande for yuntali even my brothers no ran to korana wono bekera repa na reli to even spend it ya bere 2500 at most wono bekera ni tumiete 5000 wono beka ni kwa nyore profit ya 25,000 ya that is under image bono njina bano 100 kg timbo atiasa nande ombege to na rowa price ngochi kona liteli ni njenga agete sabu ni ngondo 180 150 kg asara tei ndete ko bate kento kende yonsi ko ku food crop kelike as long as ke ko ba consume dige ko liego market tiri ko as long as you bege to for agronomic practices ingia ukanyora maximum yield non 10 never no ne cabbage ko ria no smeket non 10 asara te market ki ora nyor bona yo tumbeke ora to 5 pop na kebeke meke ni namba dire 7000 kwanza bona ige very expensive tungu sana ma denke yasa bono ni ngoni siringi 3 nje ndevali baja bali bechiro mbatenga to ende nje ngo ba tungu ekemeke mo siringi 3 ni mujikoni no 10 o 7 troji ni mpate stile profit ni rega tano tatu neve market nero wasitei as long as production nda nyora asara ekerambo lete ronga economic practices pitamit kwa nyora bono bila matara tari bono navega ndusi no kutungu o 7 then yero nasa lakini troji bono roche no nera ini yoka buna bie bangete tati sitaige wasme ka buno mori mikento ke buna market chikoba mangana ile dire nekeme market iste bonde to ta buna to kunya gutara iga ntai to kumanya sambu buna giaso buna giaso kire to koranga nekene bia tangani bia kire chipalp na nengo chiko vikumbambe na tengo chiko vikumbambe in the next 1 week before ntara bia sinjana igo ke buna ikekeme kemo kwa chakire kunya kolinga ngora ikekingari kwa ngeko ngie kogera kwa ranga ikenge bwana to kulingu yase mato amato gorora amato kabuna already wasinara ali arabu ngonyorora sinara soketa buno bobali already kyabere kurunzi kero bali tori soketa ko chegoruna yani omorio ego chegoro omorio soketa ko chegoro numubali already kyabe pero trocho amna ke kinona to gole trocho no matangere kom igoto to gole ndore gotorore gosene trocho no ne ke mune kyabe na ndengera babuye matukotara ikara kyabe trocho no ne merio ke ote kere tade kene kem nende kene si side ya rura no na ko wono bya kurmate irimbe tro to rangi ngora tema gutugura torore gose
ndoche ke to ka boraisi troji ka lakini mbira apa singe cheme ne bwanete kango nakibona ngana biringa iga na inde ngocha ukina kinge gore kwe bitungo mbiri ko saleke kare mbira ya bitwere ese ninje mbio umate post harvest practices tinda gote nkyo bwan ko kora ka igo tai bwana twato go next what next bon nje biringa kana biringire iga mata ya gususana no je kara susanire yege pesi ngo arira ro yanya kuoma already kuomera bikera marawe bono ga igere twanye pimbe no je ga point of attachment ngonya kugunde yanya kugunda mata ga kuomonsi bono njengo na virusiga na butora na byanike yanya kuoma ngiyo mate nkubiyome ebira bini ntabyoni market mate nabo buyabwa nabo ngo yandambika chechi sheriff nganya wake market kera ebira byo mate obabo byawe bitungu ebi kandi cyo byo mebuye ige ikatali ngoko tugora ko mugondo ndo byanikira na disco yana buko beka sare so kendi ko binya ko bero binya ko kamukero binya ko kamukabira to batso byanikira bugasuigo nabo ko byanikira according to your agents of selling nero to market ne ready nabono ya nabo ko byanikira mugaso esa mata ya omi isikubona no muntu ruchi corner ndi kugunda mono mona asironga asigora bya omi gana kinko bikumbe byanya kunya kugundira pato bire mugondo bigo kino mateka bikugunda ikekenda to kino imeliye bono yako gero tacha utwa matayo nyako karangira chingeni nalige kunya goma bwangu amato ayekwe gitese naruna ndakore ndagera tumbo kya gwika aichoran nibo pado mataya aro ni na kugundira mugondo no akugundira mugondo kuruga kirusiga yako kana kwa mutore mbelie meli yase nguo market already meli bono maete bune ke twa kirusizo ke gwate meli so urige taraika gitaraika matu kwa ma meli ko nyawo kyayo bona ngolito already mbiche bikino maete no chamara wa sendrege bikoroka na biuka igoro biuka kina biroroka ino bono weke ningo pado ko nyingera na ngogangi abarirete no chegai tubariro na mbotire tempaka igoro bono korate byango nande nkike bwente gokorekana gosasense moyo bone gosase chiro bone chiro likwa bekira kwa biomiriroro kore ratiri yao osekio ne mukugwa depending akimora agiri naye akiurigete kwere yao na kyota geteritanzi naboko ni ekemekemo ose kwa opime nekechi engana yawe yewe oboseme bwa gucha saba saikera ndo jinga chiteka cyane kigwendete kwera kurwalia na tebirunga na tihiri chiteka isato chiuka enkyo yasemya basaye comparing amali mutayo gusi lakini karo kuriye ingo space mboro boko boke gesonga ye nyumba ibitone bikira baseme bali batagete ngamba te banyore gas kera ngwa ke sabu yana chibe sango nyoro kurwa no musharo ringo chikoya wa sapisi teacher is much far almost 5 times igonye ne ndingo community full on this family na wondere kirikonya watinta kana ne gasi ya serikali in future wana wachitume waache maneno mingi ya kusema hakuna kazi Kenya bandi batebinga nabo kolega assistir gokore uburi kiara gisa no mwalimu wa serikali lakini bado gokora uburi ani ni small scale mbono ngonte kunya kofenja what willing na njendo renga matipa ekarango somi we might ngana njeni but something to show people go tutebe uburi na barombo bwate chibesa nje bono no ndeli sabu yo karamunya goita chibujo no ndeli yo nya gotema ngana yo mwali go chaso muligere nereye to koro murubure muligere ngo mo nda mataina kende yonse akarata gito chako buremi anyore information isaini before tarachaka karago chigo practice nende tabaga kwego kuburi umanya mario kero gutumeka gwatumeka iriogo dire right or meant for that kisto kwande agrofed kwa describe li muntu wagero kama tenganta geteriogi mwete muntu wagero vetine biashara nonya kabwate riogo riri gwite binero kwa materi chikape cha gonja rwarete chi amatao mire aho tengeri kana asirata gitaguri bono kwa manyo ani rero na dembe metandao ya chiro mwandu tigabasome ogosoma bono mni pindi bitore mario gayo garakuburi akuburi military nakindanya mario kwa matenga mario ni otetonyore yanda sinari repute processes na fair price magoria friends pia mono sana ani faso gotwanchira gutarabaka mugondo kwa gaiga nare twakire ngambu ya mono asinge chogwa twanchire usanga monaye nare twamanyire ubumanyinga bitungwa maene
tuyakikishire nga maene igetungua nyangundi ngwa makire imeriro bali agusi mbia mono sana sana mbia mono next time nigo bono aso mwancho umurire weta seni yeito Kyandizi TV nigo twabire tugusanga umuruburi bobore minobonda nengiseri tukeliga tuene kiringa amaene igetungua nyangundi ngwa makire imeriro bali agusi nande boigo nigo gegotioka buyekera ukarangira cinyi nabo kenga kirinya mato nande boigo ikiga nigo gekwenda asiri gurire igoro mono esenge nchango kwara kiriga asie nyinge anene mono asokoro sinenga chumbali nigo tugwatie ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital hasense ya YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS wetira sinambe yo erase screen yawo gabu onye gutaite ngutareba kamugondo kwao ando ase asutugete tugo yawo nabo igo onye kubote iboli ndelyonsi gaki tubwati wetira ase gusutumira SMS wetira ase nambe yo erase screen yawo gabu nabo igase mitandao yane ya Facebook ali onye gutaite kumanya igoro yo bolemi onye gutaite ngutarire nabo kumbwati una Mildred mumanyi Facebook elinde tunyako batugusanga amonaye wekenga kiende rutuko nechin sabune chialero bye bye.